Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Eh, de, kouma dir, donn tou mo bwat. Bonjour, mademoiselle. Bonjour. Hey, to pa ti pe kondir, twa? Wey, kifer? Me to pe bwar. San alkol sa, man, hein, gout enn. Ah wey! Nouveau Desperados Virgin, 0% alcool, 100% épique. Oh, donk, ou se Dave? Pa dir mwa ou. Dir mwa twa. Oh, donk, anfin, zame li dir mwa li ena enn ser, ankor mwin enn ser kouma twa. Kouma mwa? Non. Get la, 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 la. Hein? Vwala, kan li ti tipti, get la, li ti met tipe so latet, li ti galoup touni dan lakour, sa. E vre. Oh my God. E, li ena enn tas nesans kot so lonbri. Mwa si mo ena enn. Hein? Li pli anba. Vre? Kot sa? Mo pe trouv li. Kot tas nesans la? Me sinon twa, Bruno, to meyer kamarad mo frer, non? Wey, kifer, li ti koz mwa? Wi, me li pa'nn dir ki to ti osi... Osi ki zafer? Osi twa, kwa. Pe so, non? E, get sa, mo pa propoz twa nanye pou bwar, to bwar kiksoz, mo ena nouvo Desperado sa la, seki virgin la, la. Mo pa bwar lalkol. Li virgin sa, mwa, se mo vini la, atann enn kou la. Bruno, donn mwa trwa rezon kifer nou pa kapav ansam. E, kisannla ki pe vinn koz de nou ansam, se pa nou ansam. Premierman, si to frer kone mo la, to la, nou la, ansam lor mem sofa la, sa se premie rezon. Deziem rezon, nou fek konn nou ka mwa, e trwaziem rezon, to tro resanble to frer. Me mo pa resanble Dave, mwa. Wi, to pli zoli. Non, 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 non. De tout fason, mwa, mo konn to pa pou ena sa karalem, twa. Bruno, mo pe ale, Dave pe tro tarde, bye. Ale, ale, bye bye.